Hola marines, ¿cómo están? Yo soy Harold Marín, bienvenidos a un nuevo video. Y si marines, como lo vieron en el título, ustedes cada vez llegan a extremos, Dios mío. O sea, se pasaron por todas las redes sociales, me lo exigieron, me lo pidieron. 24 horas acampando, 24 horas acampando, 24 horas acampando, 24. O sea, por todo lado, o sea, me llenaron de comentarios todos los videos 24 horas acampando. Siempre, cada video que subía, ponían ese comentario: haz por favor 24 horas acampando. Y yo, Dios mío, o sea, pero ¿por qué me lo piden tanto? Entonces yo hace poco les puse una encuesta que preferían: 24 horas en una caja de cartón, 24 horas acampando o 24 horas comiendo solo pizza. ¿Y ustedes qué votaron? 24 horas acampando, o sea, les encanta ese video. Entonces me tocó buscar muchos videos a ver cómo lo hacían y todo eso. Así que me surgió la gran idea de hacer 24 horas acampando en el bosque. Sí, como lo escuchaban súper bien, en el bosque. Y acá tengo la maleta, o sea, la protagonista de todo esto, que es la carpa. Tranquilos que allí tengo la maleta donde está todo para irnos para el bosque. Así que bueno, vayan conmigo. Y si marines, este es mi bosque. Si se la creyeron era una broma, pero en sí vamos a hacer 24 horas acampando en el patio de mi casa. Así que acá tengo la carpa y vamos a empezar a armarla. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Listo marines, acá estamos ya. La arreglamos, la verdad me tardé demasiado. Desde que empezamos a armarla fue cuando empecé el reto, se me había olvidado decirle la hora. Pero son las 1:51 de la tarde. O sea que este reto más o menos lo estaríamos terminando mañana a la 1:30 o a la 1:20. Porque en serio me demoré demasiado, que me cansé mucho de armar esa carpa. Tiene varias hojitas por dentro, las vamos a sacar. Bueno, por debajo tengo pantalones, obviamente para la noche estar más cómodo, para no acostarme con pantalón ni nada. Y quiero guardar todo, pero como el piso está un poco mojado, no traje las cobijas ni nada, sino que ahora mismo las voy a traer. Bueno, me las van a traer. Así que bueno, me trae la cobija, Juan, por favor. Y la almohada y todo. La carpa es enorme por dentro, o sea, ahora les hago un room tour, ahora les hago un carpa tour, para que se den cuenta. Entonces voy a coger todo lo que traigo y lo voy a poner por acá, o si quiero lo cuelgo y así, porque hay mucho espacio. Listo marines, están preparados para ver todo lo que traje. Pero sí, como lo prometí en deuda, les dije que les íbamos a todo lo que traje acá adentro. Así que entren conmigo y ayúdenme a organizar todo. Ay, mira, mi hermano trajo todo el mundo. Para él. Así que bueno, entren conmigo. Y listo marines, ya estamos acá adentro, de verdad, mire que es enorme. Voy a buscar un lugar muy chévere para organizarlos a ustedes, para que ustedes sigan viendo y yo pueda mostrar todas las cosas que traje para pasar estas 24 horas. Que la verdad va a estar súper bueno marines, espero que se diviertan al igual que yo sé que va a pasar. Así que yo sé que me voy a divertir demasiado todo, así que bueno, sigan viendo. Listo marines, acá estoy. Déjenme correr esto acá. ¿Qué quiere que le muestre primero, la comida o lo que traje para entretenimiento?
De entretenimiento siempre va a ser lo mismo que siempre traigo prácticamente. Pero bueno, les voy a mostrar igualmente porque traje otras cositas adicionales. Traje el cargador como siempre, pero en sí como estoy en mi patio no hay conectores cerca. Pero por eso este cable lo necesito para conectarlo con el cargador portátil que siempre traigo, así que lo tengo acá. Traje unos guantes para el frío porque sé que en la noche va a hacer mucho frío porque todos estos días ha estado lloviendo, haciendo demasiado frío, así que por eso lo traje. Marines, si se acuerdan de estos guantes, déjenmelo dicho acá en los comentarios en qué video salió. Y será un Marine VIP, que podríamos hacer una videollamada ya sea por Facebook o ya sea por Instagram. Así que si quieres ser el Marine VIP, déjenme dicho en los comentarios en qué video salió estos guantes, a ver si son tan marines. Y si marines, como les venía diciendo, espero que me vean súper bien, los voy a acomodar un poco para que me vean mejor. Exacto, ahí. Sino que ahora se cayó la cámara, entonces me tocó organizar. Traje los guantes, ya saben la temática para los guantes. Traje el librito de siempre, que no me lo he terminado. Traje acá muchos cerillos o fósforos, como lo conozcan. Coméntenme acá abajito cómo lo conocen ustedes. Yo los conozco como fósforos, es para prender por la noche la fogata. Traje estas medias que son extra largas porque si de pronto me da frío o algo me la pongo porque por debajo tengo pantalonita para poder dormir en la pantaloneta. Traje los audífonos de siempre. El stick de siempre o el palo de selfie como lo conozcan para tomar tomas épicas. Los audífonos de siempre del celular. Y listo, eso es todo lo que traigo acá. Entonces viene lo bueno, la comida. Esta vez la traigo en otra tulita diferente. Así que bueno, empecemos. Voy a empezar con lo más. Traje un bocadillo. Traje una mandarina que está súper buena, que ya me comí una. Traje acá en esta bolsita, traje carnes frías. Para los que no sepan que son carnes frías, traje estas carnecitas de hamburguesa para hacerlas en la noche con unos sándwiches. Porque no pude conseguir en estos momentos el pan de hamburguesa. Así que me toca hacerlo en pan de sándwich. Traje estas salchichas muy ricas, deliciosas, para hacerlas en la noche. Pero hay un problema, no traje cubiertos, me va a tocar decirle a mi abuela que me pase un tenedor. Porque traje este juguito que es súper bueno, me encanta. Traje dos galletas. Traje estas otras galletas que son mis favoritas. Y traje estas dos botanas, dos papitas, como las conozco. Yo la conozco como trocitos, botanas, algo así. Entonces guardemos todo. Esto ya lo vamos a dejar diferente. Perdonen el reblujo que ahora van a ver ahí, pero es toda la comida y todo. Así que bueno, marines, vamos a organizar toda la casa. Listo, marines, terminamos de organizar la casa. No sé si me ven bien, pero sí, espero que me escuchen. La verdad ya estoy muy cansado. Mira, madre. No ha pasado nada. No ha pasado nada, marines. Así que bueno, les quería decir, y ya saben, no se les olvide hacer la temática de los guantes. En qué video sale para que sea un Marine VIP y poder hacer una videollamada, ya sea por Facebook o por Instagram. Entonces, ya sabe que me lo tiene que dejar dicho en los comentarios y me deja el comentario dicho y me deja su Instagram o su Facebook o su red social con la que nos podamos comunicar y hacer una llamada, una plática súper buena. Así que bueno, marines, les quería mostrar que acá tengo otro para selfie. Este es, yo creo que es más largo que los, no, es más largo el otro que este, pero este también me va a servir mucho. Pongámoslo allá. No sé si me estén viendo bien, marines, como les digo. Entonces, voy a comer algo más. Está haciendo mucho calor, marines. Acá está haciendo demasiado calor.
demasiado calor, marines. Como haré el asador, voy a acomodar todo para por la noche. Aunque falta mucho tiempo, voy a acomodar todo. Me voy a quedar acá viendo un rato videos, escuchando música, relajándome, para que llegue la noche, que ya quiero que sea la noche. Así que bueno, sigan viendo. Y sí, marines, acá seguimos, ya salimos. Uy, ya está entrando un poco de vientico porque está haciendo mucho calor, mucho. Y estamos al aire libre. Les quiero mostrar un poquito cómo estamos de aire libre y todo, así que vengan conmigo. Miren, marines, así quedó esto acá. Está muy grande esto acá. Allá está todo, allá está la comida, allá están ustedes también. Vean, les voy a mostrar toda la carpa. Acá tengo muchas cosas. Acá está el carbón para prender por la noche. Vean, estamos al aire libre. Está el cielo. Entonces por la noche vamos a ver todas las estrellas. Espero que ahí me estén viendo muy bien, marines. No sé, voy a coger el asador, lo voy a acomodar acá afuera. Voy a echarle carbón, o sea, me voy a organizar todo para por la noche. Acá está. No sé, marines, si lo ven muy bien, los voy a acomodar. Listo, marines. Acá está, voy a bajar la parrilla. Voy a ponerle ahí las salchichas y todo. Préstame eso, por favor. Tengo carbón para echarle a eso. Mira, organicémoslo, marines, de una vez. Organícenlo conmigo. Ay, marines, se me había olvidado. Por cierto, traje algo muy bueno. Y me pasé esa también, esa copita. Acá tengo más comida, marines. Tengo crispetas. Tengo acá unas palomitas que voy a ir comiendo. Marines, mira, acá estamos haciendo el coso, pero se apagó. Se apagó, marines, así que voy a pedir ayuda, pues, para que ustedes vean todo perfectamente. Allá está. Allá donde está esa cruz, está las sillitas donde los coloco ustedes, y acá está mi hermano como asistente. Así que, y acá están las crispetas que me estoy comiendo. Y acá está todo. Marines, de verdad, me rindo con la fogata, más bien por la noche, Dios mío. Ojalá no llueva porque todos los días ha estado lloviendo desde 5 de la tarde o 6 en adelante. Y pues me rindo y les quiero mostrar cómo me quedó. Cómo quedó todo chicharrón. A ver, acá está la carpa, ya hablamos. Porque me había encerrado, porque me dio mucha impotencia. No fui capaz de hacer la fogata. Pues, es muy malo que hacer eso. Miren, marines, no sé si ven muy bien, pero ahí está todo chicharronado. Todo el reblujo que ven allá es todo lo que tengo para... Porque sentado está mi hermano en esa silla, acá está el carbón, allá, ahí está todo muy feo y todo. Así que bueno, marines, cerremos acá. Sí. Ay.
marines, sigamos acá, ya está entrando toda la luz. Me acosté acá, voy a ver un rato videos. Acá tengo las crispetas para seguir comiendo que están súper buenas. Y acá y los voy a poner en una cámara rápida ya. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. Marines, les tengo una idea. Voy a subir en estos momentos una historia en mi Instagram diciendo que estoy grabando este video. Bueno, esa historia te voy a poner. Voy a ver videos de terror, de misterio, sangrientos y voy a poner ya o de noche para ver qué escoger. Y lo que gane pues lo hago de noche o de día. Como estamos, así que ahora mismo la voy a hacer. Marines, llamé a mi hermano porque no tengo nada más para hacer. Y ya vi videos. Espere que se cayeron, marines. Estoy cerrando la carta. Voy a acomodar. Listo, marines, ya vi videos. Voy a acomodar mi cell phone por aquí. Ya vi videos. Voy a guardar batería para por la noche. Así que llamé a mi hermano porque voy a jugar un ratico con él. Así que me voy a quitar los zapatos. Dios mío, no quiero. Así que bueno, espero que me dé el super permiso. Salí un ratico de la carpa porque está haciendo demasiado calor y les quería decir que ya encontré un método para encender la fogata súper bien. Tengo mucho desorden acá, pero todo es de la fogata y tengo un poquito de música, así que la voy a parar. Listo. No sé dónde acomodarlos a ustedes. Bueno, marines, ya estoy bien, no sé si me están viendo bien, no sé. Pero acá mi hermano me trajo una coca de agua, ahí está el carbón, como lo pueden ver. Y acá está la parrillita del fuego. Acá tengo mi cell phone. Les quería decir que encontré un método súper fácil para prender el carbón. Y es envolver el carbón en el papel, como saben el papel. Sube muy rápido. Les quiero mostrar la hora. Ya van a ser las 4 de la tarde, ya ha pasado mucho tiempo. Y ya me está dando un poquito de hambre y todo. Entonces voy a prender la fogata a ver.
gato y todo. Hay que esperar que eso siga así. Voy a ponerle esto y le voy a decir a mi hermano que busque palos mientras. Esto se va a quedar así. Voy a hacer una salchichita. Creo que la voy a meter acá en esto. Sí, encontré método para tener la salchicha ahumada. Listo, marines. Ya me comí la salchicha después de muchísimo rato ya. No, ya está demasiado tarde. Pues no está aún de noche que está ahí. Ya ha pasado mucho rato. Y entre mi abuela y mi hermano me recogieron palitos porque yo les dije. Y me trajeron unos palitos que ya les vamos. Mire, marines, esos son los palitos que me trajeron. Acá estoy. Recuerden que sí puedo salir de la carpa, más no de este lugar. Del patio, y voy a dejar que se prenda así porque aún está un poco temprano. Ya está tarde, pero está muy temprano para la noche. Y en la noche es bueno tener la fogata. Así que tengamos a hacer el pie de mi hermano. Vean la sentada. Entonces acá está, voy a dejar que se prenda y me voy a encerrar en la carpa. Así que ahora nos vemos. Marines, de verdad tengo unas ganas ya de cambiarme esta ropa porque está haciendo muchísimo calor. O sea, se prendió eso y está horrible. Venga, les muestro. Miren, marines, hay un gran problema. Se encendió por debajo. Vean, se cayó y se incendió la bolsa que yo puse acá. Miren, la acerco. Ay, está muy caliente. Se incendió, ya está prendiendo. Cuando termine de prender el carbón. Y mi abuela me trajo esta tapa para soplar porque estaba saliendo mucho carbón. Acá me trajo ya el pan de sándwich. Acá me trajo estos palitos y unos marshmallows. Bueno, marshmallows. Bombones, como lo llamen, como lo conozcan en su país. Me los trajo y me dijo que no me iba a traer nada más. Que lo que necesite, no, nada. Así que creo que esto es lo único que necesitaré por estas horas, ya que he tenido tanta hambre que me estoy comiendo todo, marines, literal. Ya se está terminando de prender eso. Mire, marines, está muy prendido. No sé si lo alcanza a ver la cámara bien, acá les estoy enfocando, pero vean cómo sale fuego y por debajo está muy prendido. Así que bueno, marines, ayúdenme a armar los bombones y cerremos acá porque está entrando mucho humo y no quiero, no me conviene porque eso es malo, marines. Los voy a acomodar en un punto para que me vean bien. Estoy acomodando acá, no sé si me ven bien. Ojalá me vean bien acá. Tengo donde están las crispetas acá. Los marshmallows que los voy a destapar y los voy a echar acá en la cosita donde están las crispetas para en la noche asarlos. Marshmallow asado. Voy a dejar estos y esos ahora los destapo. Así que voy a empezar. Voy a poner este. Marine, vamos a ver. Voy a poner dos, a ver. A lo menos traje galletas para hacer la combinación. La que hace Leslie Polinesia con Rafa. La que hacen los polinesios, que es la combinación de los marshmallows derretidos con la galleta. Vamos a probar a ver los inventos de los polinesios que de verdad son súper buenos. Así que bueno, sigan viendo. Miren, marines, lo estoy asando. Me voy a parar para que lo vean bien. Seremos a que lo hace. Ahorita hice la combinación que hacen los polinesios con la galleta, de verdad súper deliciosa. No les pude grabar porque, o sea, se me pasó de un momento a otro. Lo hice y se me pasó y he estado comiendo, me la he pasado comiendo y así. Se está derritiendo, Marines, se está inflando el bombón, mire. Mire cómo está, ya está abierto. Dejémoslo ahí, miren pues. Está haciendo mucho calor, pues eso está muy caliente. No, marines, ya. Mire esas goterotas que están cayendo. Mire acá. No, marines, no sé qué hacer, estoy acá afuera de la carpa. Ya. Y vamos a comer el bombón. Dale ahí. Vamos a comer el bombón. Voy a probar el bombón, a ver. Qué delicia, marines. Ahí está mi hermano. Pero bueno, marines, ya. Ayúdenme a organizar todo este reblujo de acá. Desde ahí arriba
para cerrar la puerta y ya quedarme acá las 24 horas. De verdad no he salido, sino que para cerrar ya la puerta y ya no vean nada. No sé si ahí estoy bien. Hola Marines, ya estoy acá, ya se hizo de noche, ya está un poco tarde, bueno, no mucho. Son las 8:49. Ya está un poco tarde acá, tengo preparado todo para ahora una fogata ya que llovió mucho rato. Y tengo que esperar a ver qué sigue pasando y voy a mirar la encuesta hasta ya en estos momentos no pueden votar más, ya la voy a quitar, la encuesta que le hice en Instagram. Así que ya mismo la voy a mirar y ya la quito y por acá en pantalla le saldrá cuando ya la entre a mirar. Así que los voy a acomodar en un momentito. Listo. Ahí entonces voy a mirar la encuesta. Está haciendo mucho frío, Marines, creo que sí me pondré los guantes y las medias. Acá tengo la salchicha, acá tengo unos más malvaviscos bombones, porque tengo que esperar a que escampara para poder asarlos y así. Por Dios, nunca había visto tantas votaciones en un video o en una encuesta que haya hecho. Esta vez votaron muchísimas personas. Pues ganó el 87% de noche y 17% de día. Obviamente ganó la noche. Así que, bueno, ganó la noche para ver videos y así. Así que, bueno. Marines, también les quería decir que denle like a este video si quieren que lo hagan en un bosque, puede ser, en un lugar libre, en un lugar más extremo que no sea mi casa, acampando. Si este video llega a más de 100 likes, lo hago Marines, ahí mismo cuando llegue. Si llega, si no llega, no se puede, pero si llega más de... Ay, eso acá está programado, madre, no. Pero si llega a más de 100 likes, lo hago. Así que vamos a presionar ese botón de like y comentar muchísimas más ideas.
buen rato porque me va a quedar sin batería. Me voy a terminar de comer la salchicha y me voy a poner los guantes y las medias porque está haciendo demasiado frío. Uf, en esa comida me dio mucho calor, me los voy a quitar porque no, yo no aguanto esa comida. Los dejaré acá a un lado por si algo. Pero, bueno, les dejaré grabando un poco. De hecho, ya que me acordé voy a ver el video. Voy a verlo. Igualmente en pantalla les saldrá el video. Tengo miedo. Dos minutos y 42 segundos. Bueno, ya. No, Dios mío. Ay, Marines. Qué susto ese video. Y buenos días, Marines, ¿cómo están? Ya amanecí. Estoy acá, la verdad. Estoy muy cansado de verdad. No sé. Eso está como muy. No sé. Me duele como la espalda y así. La verdad, tengo mucho frío porque, como anoche, toda la noche prácticamente llovió. Se filtra todo el agua por la parte de acá de la. Y verán que está emparamado todo esto acá. Así que tengo demasiado frío y hay que esperar que sea la 1:51 para acabar este video. Así que me voy a levantar, voy a organizar todo esto y bueno, ahora... Marines, siguió lloviendo, o sea, no, está lloviendo mucho. Marines, toda la noche, toda la mañana llovió, por eso ahora no les grabé, que yo me levanté como a las... No recuerdo a qué hora me levanté y les grabé, pero ya son las 12:03.
seguí acostado viendo videos y todo porque la verdad estaba lloviendo mucho y pues no sabía cómo grabarle ni nada. Listo, marines, ya estamos a punto de acabar este 24 horas. Mejor dicho, ya lo acabamos. Son las 1:51 de la tarde. No sé si alcanzan a ver bien, pero ya acabamos este torturoso 24 horas acampando en el patio de mi casa. La verdad digo torturoso ya que llovió toda la noche y una parte de la tarde. Además hizo demasiado frío. Se mojó esto acá horrible, o sea, es que marines, en serio, ustedes no saben esto acá como está emparamado. Todas estas cobijas se mojaron, literal. Miren que yo hasta puse una toalla acá, pero está todo eso emparamado. Y no sé si alcanzan a ver con la luz que acá se ven muchas gotas porque hasta hace muy poco llovió, muy duro. Y bueno, ya voy a salir a almorzar. Solo me he comido la mandarina porque, y ay, estos trocitos porque no me dio tanta hambre. Entonces, les haya gustado demasiado este reto. Ya saben, pues que este reto en un bosque o en un lugar, área libre, por decir así, este video tiene que llegar a más de 100 likes. Así que vamos a darle like. Y no se les olvide comentar en qué video salieron los guantes. Déjenmelo en los comentarios. Así que bueno, comenten, denme ideas nuevas. Y acá está el video que más me pidieron. Ustedes pidieron, exigieron, reclamaron este video y acá está, así que espero que les haya gustado todo lo que vivimos esta aventura acá, que fue súper buena. Ahora mismo voy a salir, me voy a bañar, me voy a organizar, voy a recoger todo esto, aunque está muy mojada la carta. Así que bueno, marines, nos vemos en el próximo video y espero que les haya gustado demasiado. Así que no olviden seguirme en mis redes sociales y principalmente en este canal. Así que suscríbanse acá abajito en el botón que dice suscribirse para suscribirse. Así que bueno, nos vemos la próxima semana.